Hello, good evening. Sob manu ke good evening dia ase. Aro moi toh aji Nagamese pra kobo. English pra toh nakobo. Public la concern thaka karne sob manu ke salam dia ase. Aro etu kobole thaka tu moi asol tu nokobo bhabi thakise, likhi kena paper te request kuribo bhabi thakise, hoile bi ajikali newspaper online system hoi kena manu khan bi nadikhi kena thakibo. Aro ketiaba tu authority khan, administrative setup every state, every district te, Nagaland te sabo bi naparibo pare, busy thaka karne, COVID-19 etu corona virus la pandemic crisis sob manu busy thaka karne. Simple ase, basic thing ase, aro ami khan etu sob manu janibo lage. Basic thing ami etu kile koi ase koile, sobji la kotha te olabo. Ete ami khan corona virus lockdown hoi kena nearly ami khan 32 days lockdown te boha ase public khan. Aro 32 la days la lockdown bitor te ami khan bishi manu public khan tu financial problem hoi kena, poisa bi kamabole rasta nathaki na, kam sob bon hoi kena, government employees khan tu tai khan tu pass hoile bi private sector nohole daily wage labours khan, hajira kara manu, nohole auto drivers khan around 15,000 registered nishina ase. Etu para bi bishi hobo. Nohole Tata drivers, Tata Mobile drivers, medium cars drivers, nohole taxi drivers khan bishi ase. Aro enika la situation te ami khan la daily needs, essential products, vegetables khan la dam uthise koile poisa nathaka opor te public khan tu kinibole rasta bi nai. Aro moi olop market survey kuri thake, sathi khan ke bi information loi kena etu information collect kura time te, date 23, 25 bitor te collect kura time te etu around 10, 15 list nisna kuri kena ase. Ami etu olop etu koi kena aro administration khan ke bi, state government khan ke bi, aro public khan, public leaders khan ke bi etu request kuribole mon thaka tu etu olop sai dibi. Step by step kobo. Etia at present ami tu Dimapur la ase, Dimapur te present crisis ja tu world, ami khan la market vegetable price ami olop assessment kura time te apni khan bi huni sabi. Khota khota alu la dam Dimapur te colony bishi ase, around 90 plus Sadar, Dimapur municipality te 90 plus colonies ase. Aro villages lagai shikile around 120 ase, sob milai shikile. Etu tu rural villages khan nalagai. Etu subdivision Khubuto, Aknaka, nohole etu Akahoto, nohole etu Chumoukedima block etu khan tu nalagai. Hoile bi etu la bitor te bi ami khan public la population Dimapur tu bishi access ase. I mean, entry gate of Nagaland, aro etu cosmopolitan district ase. Ete pra ami khan ki pa ase, sob community pa ase. Ete pra ki pai, alag district te bi jai. Etu nishina vegetable, ete essential needs. Ami khan etu corona virus te bi ami khan koi. Ami khan pandemic etu ka ase, ami khan etu immune system boost kuribole ami khan healthy bi thakibo lage na. Healthy thakibo koa nishina vegetable la market price saise koile kotha kotha at present potato la dam tu sob jaga te bi same ase. Wolford hobi, Rail Bazar hobi, Signal hobi, Chumur hobi, kote kote hoile bi etu potato la dam tu same ase, alu la dam tu. Except 4 Mile te ami khan alu la dam tu 35 rupees ase. Nohole tu remaining ami list banai kena thaka jaga tu most of the places they are selling it at 30 rupees, 30 rupees te bika ase. Except Dimapur area tu 4th Mile area te bi 35 rupees pra bika ase. 7 Mile area te bi 35 rupees bika ase. Aro ami ekta information pa tu 2 Mile area te tu 28 rupees pra bika ase na. Khota khota. Etu nishina tomato la dam olaise koile, tomato la dam olaise koile khota khota, ami khan tu tomato koi English te. Tomato la dam tu Wolford area te tu 40 rupees bika ase. Rail Bazar na, Rail Bazar, Sematila, Khawihe, Chattiswari colony area te bi etu tu 30 rupees para bika ase. Signal Angami area te tu 30 rupees. Signal Angami auto parking bazar, main bazar. Hoile bi etu 200 meters age phale tu Signal Angami sector A, tate tu tomato 40 taka para bika ase, 40 rupees. Thaiko area te bi ami information pa tu 40 rupees, kunba jaga te tu 40 rupees pa bika ase koise. Eku difference nai jaga. Dankhan area te tu 20 taka para bika ase tomato tu, aro Notun Bosti area te tu 30 rupees, Bormagim area bi 30 rupees, Thilekhu Bosti area phale tu 40 taka para bika ase, Daroka Pathar area te tu 30, 35 rupees para bika ase. Aro Henivi village, etu Padumpukhuri bitor para guse etu tu, etu tate area phale tu 10 taka para bika ase tomato. Aro 4 mile area te tu bi, tate bi 30 rupees para bika ase, 5 mile area te bi 30 rupees. Nohole 7 mile area te tu 10 taka para bika ase tomato. Aro Chumukedima area te tu 20 taka para bika ase na, main bazar. Aro tate etu Mokokchung comparison loise koile Mokokchung te tu takhan etiya at present tomato la dam tu 40 taka para bika ase. New Bottom main town te tu 50 rupees. Aro ete Business Association of Nagaland koi kena takhan indoor stadium te etu DC court area te tate takhan tomato la rate di kena thaka tu 20 taka para bika ase. So etu nisina green chilli te bi ahise koile Welford area te tu Dimapur Burma Camp area Welford te tu 80 rupees, Rail Bazar te bi 80 rupees, Signal Angami parking te bi 80 rupees para bika ase. Aro difference Angami, Signal Angami sector area te tu etu morcha bi duita kisim ase, chotu dangor, ekta tu 50 rupees, ekta tu kunba jaga tu 100 taka para bika ase na. To market etu proper rate nai. Thaikhu area te tu 70 rupees, kunba tu bargain kurisile 60 rupees bika ase, aro Dankhan area te tu 60 rupees bika ase. Cho. Kunba jaga te 100 taka, kunba 60 rupees. Aro Notun Bosti area te tu green chilli tu 60 rupees. Burma Camp area te bi 60 rupees ase, Thilekhe area te tu 80 rupees ase. Darakhapathar area te tu 65, 70 rupees na. Henvi Bosti phale tu, etu Padumpukhuri phale tu 100 taka para bika ase. 4 mile phale tu etu bi duita kisim ase. Ekta tu chotu tu 60 rupees, dangor tu 80 rupees na. Aro morcha la green chilli 5th mile area loise koile, 4 mile para 5th mile tu 1 kilometer bi nai, tate tu 80 rupees lo ase. Cho, difference. 7th mile, 7 mile loise koile tate tu 60 rupees ase. Kotha kotha 5th mile te 80 rupees koi ase koile, kile 7 mile te aro 60 rupees aro 70 rupees te ahise. Chumukedima area te aro 80 rupees na. Mokokchung town te takhan 100 taka para bika ase. Aro shocking thing is, Zunheboto district te coronavirus etu la pandemic karne ete at present la market price Zunheboto main town te tu 230 rupees para 1 kg morcha bika ase. Aro Aizuto, Akuluto area te tu 200 taka para bika ase na. Aro Business Association of Nagaland koi kena takhan etu initiative loi kena takhan indoor stadium te bika tu 50 rupees para etu morcha bika ase. Green chilli koa ase de ami. Cho. Aro ami khan etia famous, Naga manu la etu famous curry, bitter gourd koi, Kerala koi ami khan Nagamese te. Dimapur, most of the area, like Welford tu Kerala tu 80 rupees na. Rail Bazar, Sematila, Khevia phale tu 70 rupees, 10 taka difference na. Aro Signal Angami area phale tu 60 rupees. Aro tate bi duita category ase. Kunba colony tu 80 rupees para bi bika ase, kunba tu 40 rupees para bi bika ase Kerala tu. Cho. Market, proper market nai de. Dankhan area tu 50 rupees para bi bikai di ase, ketiaba tu 40 rupees para bi bikai. Ami tu nijor, ami survey loise etu tu. Aro Kerala dam Notun Bosti te ahise koile 50 rupees te bika ase na. Aro Thilekhe te tu 40 taka para bika ase, Darakhapathar te tu rupees 80 rupees para bika ase. 80 rupees Kerala. Aro Henvi Bosti te tu 60 rupees, 4th mile area te tu 60 rupees, aro 5th mile area te tu 50 rupees na. Aro Chumu area te tu kunba jaga te tu 60 rupees, choto wala tu, dangor tu 80 rupees. Mokokchung area te tu 100 taka, aro ami ekta market ekdom shocking laga tu, ete at present dal la, etu dali koi ami khan, dali la dam tu kunba jaga te 100 taka, kunba jaga te 80 rupees, kunba jaga te 110 rupees, kunba jaga te 90 rupees, kunba jaga te 100 rupees na. Etu bi colony, colony, colony te ami short pa koi di ase de, time nakhabo karne. Colony, colony te etu kunba colony te tu 1 kilometer distance bi nai, kunba kilometer tu 300, 400 meters distance ase. But different colonies, different areas, they have got their own different market prices. And retailers khan ami kile hudise koile, tai khan ke kile etu market dam uthaise koisile, tai khan tu koa tu wholesaler khan pa dam uthaise, etu khan uthaise koise. Aru kunba tu koi, etu gari sob bon hoise, auto khan bi last bon hoise, jabole napare. Aru ketiaba jabardasti council la kagos loi kena jaise koile tate etu auto hobi, chotu mal gari hobi, loi ja time te 300 taka thaka tu 1000 hoi jaise bhara na. To etu karne tai khan etu market fluctuation, etu market bi etu tu uthibo, namibo, uthibo, namibo, uthibo, namibo. Kotha kotha beans Welford area te tu 100 taka ase. Aro Welford pa loi kena etu Rail Bazar tak, etu tu hardly 2 kilometers, 2.5 kilometers ase to. Aru wholesale market bi etu tu Welford pra, supermarket pra, Theng para bi jabole pare. Tate tu wholesale market tu 50, 60 para pai thakibo beans tu na. Aru Rail Bazar te tu 40 rupees pra pai ase etu beans na. Aru etu nishina Dangan area te bi 40 rupees pra pai ase kotha kotha. Signal Angami area te bi 40 rupees pra pai ase. Aru begon la dam bi enika ups and down ase. Kunba jaga te 50 rupees, kunba 40 rupees. So, etu nishina aru ekta problem thaka tu watermelon la dam bi. Business Association of Nagaland khan kote pra contact korise, taikhan market etu bhal pra ani kena taikhan ete at present 25 rupees pra dia ase watermelon 1 kg te. Aru most of the markets, retailer markets khan, nohole bahar te ulai kena bika khan tu taikhan tu watermelon 40 rupees pra dia ase kg te na. Aru taikhan bi upai nathakina, that's why ami ekta request kuri mon thaka tu. Ete enika ami tinta district la koise, Zunheboto aru Mokokchung aru Dimapur la. Hoile bi other colonies khan, other district te bi saise koile kiman manu dukh pai thakibo. So, ami ekta request kuribole mon thaka tu, administration every district te request kuribole mon thaka tu, strict implementing order, notice olai kena etu public khan dukh napaba karne 1 month total lockdown thakise, poisa nai ete kinibole na. Aru kote pra ami taikhan poisa ani kena ete sabji dam bishi uthi jai koile, 1 kg alu, 2 kg alu kinibole para tu khota khota. Kunba jaga tu alu 40 taka thakibo, 2 kg la dam te jai jai. Aru family tu feed kuribo naparibo. Example, market la price te saise koile BMC la order, municipality la order date 14 April 2020 te. Andhra la chawal tu 50 kg te, poila la existing wholesale price tu 1700 per kg thakise. Aru proposed new wholesale per kg na, etu bag 50 kg te 1185 hoise. Hoile bi at present ami hunia tu Chumu area phale tu tai khan etu Andhra la chawal tu 50 kg te 2100 hoise. Aru 215 rupees hike hoise. Etu tu public khane terabo lagibo. So, ami request kuribole mon thaka tu wholesalers khan hobi, suppliers khan hobi, etu COVID-19 la advantage nolobi. Aru administration khan bi enka law banabo lage ki, rules and regulation enka monitoring ekta mechanism banabo lage ki kun etu COVID-19 la advantage loi kena dam uthabo, public ke dukh dibo, parle trade license bi cancel kori dibi. Aru etu strict implementation kori kena trade license bi cancel kori di kena enika la situation te manu khan tu government tu aru NGO aru organizations khan, hohos khan, nohole student bodies khan mili kena chawal free pa dia ase olta. Enika la situation te sob manu etu mili kena kam kuri ase aru tate wholesalers khan pra dam uthaise koile etu nohobo. Etu khali ami sabji la dam ekla koa la nohoi de. Mitha tel hobi, nohole tel hobi, nohole dudh hobi. Khota khota Amul ria koi kena 1 liter la liquid la pani tu, dudh tu rupees 64 olai MRP. Aru wholesale te rupees 64 pa dia ase koi. Supermarket te. Aru etu retail, etu shopkeepers khan kunba complain kuri thakise. Lobo koile lobi, nolobo koile nolobi. Are, enka la kotha bi ase naki? Etu tu nohobo lage. Aru etu la kam tu, etu tu public khan tu sob tu check kuribole naparibo, public khan sob tu complain kuribole naparibo. So, on behalf of public, moi bi complain tu nohoi, hoile bi suggestion dia ase. Aru ekta problem tu transportation problem thaka jaga te etu administration pra Dimapur kora nishina alag district te bi enika etu transportation la bi etu arrange kori di kena ami khan la transport minister bi kiba alternative banai kena ami khan la government la vehicles khan bi bishi thakibo, nohole etu police la gari khan bi thakibo, request kori kena etu coordinate kori kena etu kori disile bhal. Kile mane market la price dam uthise koile etu khali etu public ekla nohoi de, government employees khan bi effect hoi ase, banking sector bi effect hoi ase, and on top of that ami khan la church la manu khan bi effect hoi ase, student bodies, organizations khan bi effect hoi ase, aru etu ekla nohoi kena ami khan la police fraternity, police families khan bi effect hoi ase koina etu bi ekta ami khan sob dikha tu etu koi dia ase. And not only that, aru ami etu vegetable te bi koi dia ase na, jinga kunba jaga te 20 taka para bika ase, kunba jaga te 50 rupees para bika ase, kunba jaga te 60 rupees para bika ase. So etu ami repeat kori dia ase hoile bi etu apni khan etu buji lobi. Aru, and leaving aside that, aru ekta kobole mon thaka tu, ami khan retailers khan bi takhan ke bi blame kuribo napare. Takhan saman kinibo tate carrier charge nalaga hoi jai. 5% hardly tate profit pa jaga te tai khan wholesaler khan pa dam uthai dise bole. COVID-19 government tu koi stock available ase, stock available ase, 3 months karne, 2 months karne enka available ase koi na. Enika situation te stock nathaka nishina wholesalers khan pa dam uthai disile, suppliers khan pa dam uthai disile, advantage loi kena. Ulta tai khan pra dibi na, na. Aro blessing bi pabo, aro next time te public khan bi confidence thakibo. Hoile bi enika la situation te kunba etu advantage loi kena dam uthabo, etu tu administration bi strictly etu monitor kuri kena etu action lobo lage. Aro ekta kobole mon thaka tu, Dimapur being the entry gate to all the districts of Nagaland, all the parts of Nagaland. Etu la district te, Dimapur la district te ki rules and regulation, ki policy ahibo, ki implementation ahibo, alag district te bi etu affect kore, alag district te bi influence hoi. So, etia para etu district para etu dam uthaisile, alag district te bi definitely affect hobole ase. And I'm not talking about the people of Dimapurians. I'm talking about the entire people of Nagaland who are affected because of this COVID-19. 32 days lockdown thaka tu mamuli nohoi de. Ami khan Naga manu tu etu first time etu experience kura ase. Aro government khan bi etu public ke bi thanks dibo lage. Cooperation di kena law and order problem create nokori kena bhal para etu cooperate kori kena etu ghor te lockdown pa ase. Same thing, public bi government ke bi thanks dibo lage. Hoi, flaws tu ase. Implementation schemes khan, chawal khan nohole ki dibole ase beneficiaries khan etu time te dibole napale government khan bi they are also trying their level best. And I would like to appreciate all the opposition parties, all the civil societies, all the critics who have been giving the constructive criticism so that those things are compelling the government to come up with effective laws which are benefiting the public directly or indirectly in one way or the other way. And government should also, tai khan ke sai kena etu tai khan critics dia karne etu bia pabole bi kam nai. Government, instead they should be thankful to those critics, thankful to those opposition, those who are raising their voices. So etu bi ekta ase. Aro Dimapur council, Dimapur entry gate ase, etu para ki effect hobo, alag jaga te bi effect hobo. Government of Nagaland ke bi appeal koribo. Etu while you, apni khan para etu, apni khan etu relief materials khan, relief programs khan etu implement kura te etu essential commodities etu specially public khan effect hua etu sai dibi. Aro parise koile etu transportation karan bi diktar nadi kena parise koile, taking an example, Dimapur district nishina ami khan tu cosmopolitan ase, hoile bi neighboring surrounding area tu agriculture sector tu bishi bhal ase. Aro agriculture sector te kotha kotha, like, neighboring villages, like, etu subdivisions, some subdivisions like etu Niuland, nohole etu Khuboto, nohole Chumu area, etu Pumla area tu agriculture sector bishi bhal ase. Aro tate gaonburas khan, elders khan, nohole etu organizations khan ke bi appeal kuribole mon thaka toh, like, Business Association of Nagaland khan aji initiative loi kena etu coordination, district administration aro police khan logote coordination kuri kena, permit khan bi pai kena tai khan bosti bosti birai kena sobji khan utha ase, aro price escalation nohobo karne etu saman tu sosta para bikai dia tu tate apni khan bi coordinate kuri kena parise koile tai khan ke bi coordinate kuri kena etu bosti khan ke bi kobi, farmers khan ke bi stock hoi kena bikabole napare na puchi ja tu tai khan ke di kena etu public khan main town area, main surrounding colonies, 120 plus sadar te thaka tu, colonies and villages thaka tu main town te etu khan ke problem nadi kena apni khan bishi sufficient thaka nishina tai khan ke bi etu share kuri dile bishi bhal hobo. Aro etu COVID-19 tu first pandemic ase, future te bi kiman pandemic ahibo najina. Ami khan tu aji mili kena ami khan sob coordinate kuri kena etu, etu tak bi lockdown etu success kora nishina future te bi ami khan encourage kuri kena etu agriculture sector te, specially eninka lockdown hua time te ami khan tu, ami khan la cut off supplies khan cut off hoi ja nishina kiman dukh pa ase sob manu dikhi ase, essential commodities khan aro saman dam uthi jale kiman dukh pa ase jana dikhi ase. Etu khan apni khan bi agriculture sector te tu focus kuri kena youth khan ke bi encourage kuribi, agriculture sector te bishi emphasize kuribole dibi. Aro etu ekla nohoi kena marketing strategy bi etu bi, agriculture kura time te khali Dimapur ekla kola nohoi de, every district, whole of Nagaland, agriculture sector, traditional and scientific means of agriculture methods khan cholai kena etu khan government lote bi assist lobi, elders khan lote bi assist lobi, aru Government of Nagaland bi etu cooperation di kena Government of Nagaland bi support kuribo lage, specially agriculture department khan seeds khan free para provide kuribi, nohole etu store houses, warehouses khan etu khan, nohole cold storage khan etu banai kena ami khan khali Nagaland te ekla cholai ekla nohoi kena stock bi kuribi, aru etu opor te etu supply alag district, alag state nohole like metropolitan cities like Delhi, Mumbai etu khan bi ami khan la agriculture products khan promote kuri kena ami khan la economy bi boost kuribole paribo. Aru not only that, unemployment factor, unemployment problem thaka etu bi ami etu solve kuribole paribo kena effective mechanism, effective programs and policies etu khan bi implement kuribo lage koina etu bi ekta Government of Nagaland ke request kuri ase. Aru specially Dimapur la etu price rise escalation te ami district administration nohole khali Dimapur ekla nohoi kena alag district ke bi kuribole mon thaka tu public khan dukh pa tu etu apni khan bi etu apni khan work hard kura dukh pa etu sai kena khushi pa ase. Hoile bi aru etu essential check mechanism etu bhal para implement kuri di kena strict orders aru complaint number etu public khan complain kuribole para la etu khan bi etu ekta number lagai kena etu apni khan bi etu sai dibi koi kena aru kun khan retailers khan age apni khan bi advantage naloi kena wholesaler ekla nohoi kena retailers khan bi sosta ekta reasonable price para bikai dibi koi kena etu request kuri ase. Thank you so much. Moi la naam toh Akavi N Zemo Minaga aru I will be coming up with several videos aru etu tu community awareness program la video ase. Etu karne apni khan bi etu positively lobi koi kena etu ekta request. Thank you so much.